akhei ason itum atharom tame pirthe adang along ringsang dun nangji pusi akemang. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen katarlip longtang suri sira pharo sira sirkep asi amen dotanglo. Tangte lahai ase, lahai aporom kosonsi kiri kesang nangpo ma? Kurusar atum, nanglitum munthi tha. Kurusar jongsi ave pote dhorom kosonsi pinchong unpo? Pini Lokhon Ingti Hensek anvet ajakong pen Lokhimon adhorom chesengdet. Tangte itum ke kurusar ke bang pharo bang suri akurusar, neli le dam, ne hang le dam, ne yang le dam, ne rem le dam, ne tur le dam. Hemphu songsar icho apan sekem ajon sekem kekim adimar ke kurusar si do-etlo. Arong tin akurusar lo. Sita dhorom aphuthak itum chirai kom thekthelang. Lasi munthi non. O neli ne hang ne yang ne rem ne tur kedo-an asonsi so Karbi. Kopi aphansi pini ason apor kachepamam? Kopi ajoinesi pini isi karklipon? Kopi aphansi pini nelitum karjaplo? Hala chemunthi parsiksi kevangjilang non kevangjilang akai along ke, o kuru, o kulak, o lodep, o bamon, o kethek, o bangphi ringsang non. Pirthe adang, pini Jerusalem pen ladak Karbi Anglong akeng pen ladak ta ningkan kep, ningkan ingkoi bak nangji. Sita bang ke ladak ta church nangki. Sita itum a-Karbi ke khei akleng si, khei akleng pute. Pini arni anta Jerusalem along Rongker adoan do ma ave ma? Dimapur along ta bongchini pung bak theklong dam ma? Guwahati, Delhi, London, US, America, pirthe adang khei suri throksi kedo adim along Karbi a-Arnam amen along pu inut abang nangkataram dun abang do ma? Tangte itum akhei, itum adhorom, suri sira pharo sira sirkep, la-an si amen ke-ong pen ta pini itum ahem arin along Arnam amunsin aphan ning chethethedetlo ma? Mondir dun lote lang chinglu aji, kengphu patong-i, dongbak dongbak chardom unpo. Church dun lote, Christian dun lote, kaprek kaprek adhorom dun lote ke nangphu nangphang nangri nangkeng chepangduk un thekpo. Tangte nangmethang adhorom kedo ahut nangthekthe ma Penghu Recho along jakong kachohang, horang kachohang? Nangthekthe ma Arbung Recho, Aphe Recho, Hirim Recho, Jintak Recho, New York Recho along jakong kachohang? Nangthekthe ma Puru Bhandar aphan hirjume kachohang, ingkro ingtong kachepapleng bupru bu-eji aphan? Nangthekthe ma langtik mitik kachepangchoji aphan? Lapu kalilang sumsi so Karbi akhei do-an. Jongsi isi khei barim, emen eku rijutang ependeng esumpot ta ekhei aphan songsar recho Hemphu men puthe kangtangsi kethan binong pulo tangte, dam anoi. Riksang damlonang, pini ka Hemphu Mukrang adorbar dolo, pini Karbi Honghari Amei dolo, pini Karbi Honghari Youth Council dolo, pini Karbi Kurusar Chingrum Amei dolo. Pini Bible along ta theklongle. Pini Amar Chitra Katha lahelo ador kesonai, lakh isi, lakh hini, lakh kethom akitab anam. An akitab ador keso along ta, dhorom ke netum arnam helo pirthe, netum tok laplo. Ave teko tok thai der tang. Sita Karbi akur tokte. Munthi pemenoi. Khei kachinghon, nim kachinghon, jutang kachinghon pu tangte, kirik kesang nangji lahelo. Bang bang adhorom atum ke hukum kachipi sop tik ajoksi dhorom ta chenaikom thek pemelo. Arnisi laso agirja sitame cheng hem senangki pini simen hem cheplang pen. Itum a-Karbi Hemphu Mukrang kachorpi adim adoan ke hako ta longle, non ta hem ta longle, adim ta longle, ajat ta longle. Amat ajat ta long unde, kiduk ma kiduk kasa oi. Lasi neli kachinghon, nihang nijang nirep tu, do-an a-Karbi sitame, lahai alam ning chibi ponnon, kevangjilang arni abangke, la-an ase kemen ke-ong pen ke rim birti non. Komatne jongsi nang barithe charkli un-elo pote Christian dunri non, me nangkai piri, lang nanglo piri, thengpi thengphrang along nangthonpi damri. Ne arnam ne ta chinghon duk, kali tangte ne jat ajakong pen ne nanglang un, lapen ne nangpavir un. Ne arnam aphan me kekai abang lo pulo tangte, nang ke-un-e alam lo pote vangnon, ke KCA lo. Arnam nangchethon kok oi, sika isi ta poisa nanghe, sita nang me arnam aphan me nangthor piri. Lale pachethang oi. Karbi Kurusar Chingrum Amei along suri sira pharo sira sirkep ase amen do. La-an ase amen hata me kai deri. Neta ne pu akereng ang aphan me chethor dude mati. Chinghon duk ke neta ne khei ke, ne chinghon duk ke ne kur ke, chinghon duk neta ne jutang, chinghon duk neta ne pindeng sumpot. Lasi kachinghon a-Karbi do-an, dhorom kacheraikomji pote, aphrangsi esopo aphan graduation papass detlo tangte, ne sopo abang thekpo. Lasonsi ne dhorom aphan chinghon duk pote, vangoi dhorom kacheraikom nangji abidi nangthanpo. Karbi Kurusar Chingrum Amei dolo, Hemphu Mukrang adorbar dolo, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli amata hemang ta rirang tar do, ilitum chini, lapen lake ka. Kanghon thekre ho Facebook along le lang mo hirjir ketok nai abang. Kalima alangli ke di. Alangli hirjir atok o. Ephong Richard David tha. Hirjir tok thekpik lake. Ho. Khei akesung alam aputhak si ketok. Neli ke lam nire alangli ang thek thek le he. Seta langpo thek si aro chini ta. Ave alangliphan ning chok laso. Kevangjilang a-Karbi. Non ove kimi atum. Komat ma Karbi aron barim aphan ma nangkepi kangtung te nangpapipedet noi. Kurupo aphan ta ma nangkepipe atum nangpipedet noi. Nangkepi atum vangbom la, nangthekbom la. Nanglitum aphan ta Karbi him aphan pekeng sina. Karbi Anglong Autonomous Council along pen lakh 5 vet nangkepi ta ning isamse. Lakh 50 abang nangpi noi dhorom aphan itum pedengpo. Laso dhorom aphan si ning pirthe adang along itum riksang dampo. La-an lo tangte kesung aphan, keboi aphan, heme aphan, jangre aphan, tekok aphan. Arnam akereng ahirjume nangji ke nangpaklang. Arnam men puthe kangtang arbung recho lasonsi nangpulo. Nangtum sa-oi ong. Sa-oi ong pute kaselek helo. Kaselek akhei pusi chingthur de kedalo. Dura bet ang ladak ho Bornirja. Miya hem edon pegoi, Bihari hem edon pegoi, Karbi hem edon pegoi. Karbi hem ningkan 50 aphi ta paya jana, koi rong jana. Bang akhei ke JCB truck nang unlap pula sesek. Karbi akhei jongsi kedo chenglo laso alongri, Hemphu pen dora pet alongri lo, longri patta ave si ke-ong lang. Voter ID kave si ke-ong lang, Aadhaar card kave si ke-ong lang, kasai oi akhei kuna kapon. Si kevangjilang, dhorom alam chethanlo pute, la kachepare helo kenangsot lo. Akaprek, aphur kemo kachepangri kachepangdong, kachepanang kachepatar apor kali ladak amei lo. Hemphu aphan kachingki pedo. O nang Karbi aso aphan nangrai, Karbak aso aphan nangrai. Heme tame, jangre tame, selok tame, tekok tame, kikang tame, kitui tame, hongru tame, honghap tame, selok tame. Nang nangrai nangji, nang nangkok nangji, munsi nangrai nangji, munji nangrai nangji, ingkro nangrai nangji, ingtong nangrai nangji, biri nangrai nangji, bithung nangrai nangji, pusi ketam. Lam Arnam aphan kachingki me ladak aroi acheng Arnam do-et. Lasi nelitum kachinghon. Neli lason kethan kangtungtung si kevang ba. Sona neli pedan ta ho West Karbi Anglong pen ladan jangthu nangchethai pen nangdun unde. Dak kelun kekan nanglang nangji aphan kali. Ok ichet nangchudunji aphan kali. Porong puthi kechethanji amei pulo neli ning sampik. Si KKCA meiphu pen nelitum kopai keme kachetong. Alangli arta ningkan 60 abat lo, neli ningkan 23 kalang. Mathatha. Seta neli kopai. Porom puthi alam kachethan unlong. Pini pi phurun po phurun sadu sarhang porom puthi kethek nai nai atum athengno neli ta kaningje dunlong abar sai kelong. Si kachinghon a-Karbi do-an. Neli ta penap penap di kachilo tahai ba chitheda tahai. Ichethe ke Arnam si nangkepi. Kurusar atum ethe than thedet pulo tangte lahelo. Ne nangthan. Anu kaprek, anu kaprek alam nangthan thelo. Ethe nangthan thelo, ne chethe nangpipe. Laso ajoine si kurusar atum bang nangkasorsa-i ke. Kurusar atum ke kaita ethe than thelo. Ethe ke nangthan thelo. Scientist jong he, scientist thek sitame. Itum Hemphu men puthe kangtang kaningje tekang alam bar me. Laso amonit kecheno kebenon asimo ahomo jokoi. Thengbom ha habit pibam lulot. Mo chilor aphi DNA test sitame, oi, isivet pen damnang, donang. India adet along mondir kangtui kangtui ason. Itum ta chojun ahem ta selem peme lonang. Rongker ahem seta hilong parmi pro ajo ok an chonangnelo. Maithai kedo ta isi arum. Tumon arve inghun herai nangklo seta. Itum aphan thang akasik sak ave adim along. Hemphu Songsar Recho, Arnam pharo alam chethan lonang. Setam lonang. Nihang nerai Arnam, niyang nerai Arnam, nirem nerai Arnam, nitur nerai Arnam, arpa sikep, arjok sikep, niki penghu recho, Hemphu Mukrang, Bida Sija, Uthar Tiri Recho Arnam. Lason tama. Itum a-Karbi akhei aphan ke. Dak Sarupathar, dak Deopani, ha dak ke Bornirja. Lason le rai bong chot kali. Hemphu nangkesun ahut, Hemphu graduation complete ma, master degree en ma, Rangsina Sarpo Lutun Akuru BA nangpass det dolo ma, ave. Lapen itum Karbi Arnam along bak chilot meplong dut puta ave. Itum Arnam jongsi akereng aphansi kardom, akereng aphansi karcho, akereng aphansi itum kachingki voi atum pulo tangte, vannon, nangdornon. Dhorom kachinghon ke jabang akhei anim aphan sorsa sepin tam cherai kok. Neli kachinghon, o kuru o kulak, anuttin arbung arthe hem sitame, munsin munjit, ingkro ingtong pangchulonang. Kachekhamkhe, kachemintor, kacheminthit kethek abang do pulote, neli kurupo aphan nangmintor tangka ta nangpidunlang, longle ta nangpeklang. Kachemintor abang ingtong nangpo. Kethek kere, bang akhei atum helicopter vek phoi, train vek phoi. JCB amalik kacheplang, dumper amalik hum pharo hum suri alongle phelang abang kacheraikom abang. Dhorom ta ko-an ma kangthur, la-an lo arnam nangkeraipo. Karbi akhei atum ke mo aklim pen mo penang do. Yo, piso yang lo lapen penang dolo, lata penang dolo isi ta arnam ride mo oso kong-er dolo pote si chakam lok tha dak pensi arnam aphan kiri la. Lahelo arnam nangkeraidun ta mo thipo dokdok keso hus nangrai rong pilo. Lata tam ong nangkeraidun pun ta. Bang bang akhei nang oi, Karbi akhei ta Christian dunjui ta arni ke bang chardun nai ta dundetji. Ahithi arui vang chardom nai ta chardom-detji. Ante Karbi arnam hai karbom ke mo si Karbi ta biri bong phoi apak hot kangri, ot adur theklong bom. Itum si kechokche, bang akhei aphan sorsa ri tha, bang anim aphan puri tha, aphrangsi itum anim aphan pekeng sina. Karbi Anglong Autonomous Council along pen lakh pho vet nangkepi ta ning isamse. Lakh phokep abang nangpinoi dhorom aphan itum pedengpo. Laso dhorom aphan si ne pirthe adang along itum rik-sa. Honduk ke ne ta ne khei ke, ne chinghonduk ke ne kur ke, chinghonduk ne ta ne jutang, chinghonduk ne ta ne pindeng sumpot. Lasi kachinghon a-Karbi do-an, dhorom kacheraikomji pote, aphrangsi esopo aphan graduation pass detlo tangte, ne sopo abang thekpo. Lasonsi ne dhorom aphan chinghonduk pote, vangoi dhorom kacheraikom nangji abidi nangthanpo. Karbi Kurusar Chingrum Amei dolo, Hemphu Mukrang Adorbar dolo, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli amata hemang tar irang tar do, ilitum chini, lapen lake kanghon thekthe ho Facebook along le lang mo hirjir tok nai abang. Kalima lang hirjir hai di. Alangli hirjir atok o. Ephong Richard David tha. Hirjir tok thekpi lake. Ho. Khei akesung alam aputhak si ketok. Neli ke lam dire alangli lang thek thek ko ta hai. Seta langpo thek si ar chini ta. Ave alangliphan ning ro chok laso. Kevangjilang a-Karbi. Non ove kimi atum. Komat ma Karbi aron barim aphan ma nangkepi kangtung te nangpapipedet noi. Kurupo aphan ta ma nangkepipe atum nangpipedet noi. Nangkepi atum vangbomlang, amahang nangthekbomlang. Nanglitum aphan ta Karbi, ilitum aphan, labangso adhorom aphan aman nangkepipe, aman nangkepi kangtung te atum ke dobompo. Nangpipi, nangpipepe, sang ilim ta ne ta thononde, bang ta nangthonte, tangka poisa ta bang ta nangrapre, ne ta nangrap unde. Kali bang lang di. Lasi itum adhorom, itum a-Karbi kaphijo, lapuson si riksang bono. Nanglitum ahavar along ta Karbi Kurusar Chingrum Amei donangji. Nanglitum ahavar along ta Rasinja Asong donangji. Nanglitum ahavar along ta Hemphu Mukrang Adorbar donangji. Nelitum kedam chomlo. Isi amei si nelitum kedambomlo. 1999 aningkan Hemphu Mukrang Adorbar nangsenglo. Sitame pini pirthe adang along kiri kesang dun phun abang ke komat pen lo? Hemphu Mukrang Adorbar pen. Karbi Kurusar Chingrum Amei neli amahang nangpathek. Lasi neli kachinghon, kachethan nangji ke dopik, kachimum nangji ke dopik. Jabang akhei atum aphan kasorsa lok, nangli de, nangli ingho, nangli ingtur chepaharjak di non. Luhi kolom chiri ra toknon Karbi phurkimo methang. Luhi kolom chiri ra riksangnon Karbi adhorom. Nelitum Guwahati ta bongchinanam pudamlo. Diphu rongsopi ta bongchinanam pulo. Along kaprek kaprek bongchinanam pulo. Kopi apotlo? Dhorom chinghonduk. Ni